aton makagarahom ini nga maupay na adlaw. Kay usa pa nga birthday hit akon bugto. Nag-request hiya akon mga kawaraynon nga umupod ako ha lawod, magtitibaw kami hin mga nuos. Wow! Adi na nga mga kawaraynon, tikadto na kami ngan kitaa niyo nga maupay, maupay kaduro it langit. Ay, may-ada ngay-an karuyag didi umupod na usa nga ambor nga misay. Ay, ikaw la't magkikinaon ta amon nuos. So, let's go na nga mga kawaraynon. Ay na naton ini pagpinaihaa, panibaw na kita hin nuos. Let's go! Bago ngay-an kita manibaw mga kawaraynon, ipapakita ko anay kun ano't ginpapaon hit nuos. Ini ngay-an mga kawaraynon na fishnet is amo ini it aton gingagamit para kita makasibad hin mga nuos. It sulod pa ini, may-ada ini an kanan lubi na may-ada kanan putot, bubutangan la naton hin mga bunay hin nuos. Ngan mga kawaraynon, bubutangan naton niya hin bato para lumunod. Tapos, syempre, may-ada la niya higot para pag magtibaw kita, may-ada la naton higot. An aton liwat PC nga higot, mga kawaraynon, igihigot liwat naton ito gihap ha kawayan para kun maninibaw kita, amo it magigin tigaman. Amo ini hiya, mga kawaraynon. Aada hiya't kawayan nakahigot. So, tara na, tikangan na naton it aton panibaw. Let's go. Kanina pa ito natikangan, daday. So, amo na ini, mga kawaraynon, an kawayan na aton na gintitigamnan. Kikitaon naton kun may-ada kita huli nga nuos. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na 'to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan natin simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. O, pagod ka na, pero di ka nag-iisa. So, amo na nga ini, mga kawaraynon, an amon nakuha na mga nuos. Buyag-buyag po kadagko nga mga nuos. Pero diri la harumamay, mga kawaraynon, kay may-ada ngadto usa na amon ginkukuha, pero nabalighot an higot. Asya ginbayaan na la namon. Pauli na kami, mga kawaraynon. Happy birthday! Hiya la anay it bida kay iya man ini birthday. Happy birthday! Thank you so much, mga kawaraynon, han pag-watch hini nga video. Follow po for more videos to come. Thank you so much po. Bye-bye!